Tiene 7 modos: normal, alto, turbo, ortodoncia, suave, impulso y modo check. Y además tiene un dispositivo que ayuda a focalizar la luz y aumentar la potencia hasta 3000 miliwatts por centímetro cuadrado. Y además tiene una base para cargar y medir la intensidad lumínica. Cuando queremos ver los programas, ¿vale? Cuando queremos configurar los programas, simplemente lo encendemos, ¿vale? Automáticamente vamos a ver que nos aparece ahora mismo 20 segundos y estamos en el programa normal. 20 segundos a tope de potencia, que en este caso la potencia en este programa va de 1000 a 1200 microvatios por centímetro cuadrado. ¿Que queremos que variar la duración? Apretamos el otro botón, lo dejamos pegado y va a variar 5, 10, 15, 20 y vamos a poder variar la duración de ese ciclo. Luego el otro programa, con un solo toque, ¿vale? Vamos al otro programa, en este caso sería el High, que lo que nos da es la posibilidad de 3 segundos o 5 segundos, y en este caso vamos en potencias que van de entre 1800 y 2000 microvatios centímetro cuadrado, ¿vale? Luego tenemos el otro programa que vendría a ser el Turbo. Aquí tenemos la opción de 1 segundo o 3 segundos. Aquí me va de 2700 a 3000 microvatios centímetro cuadrado. Otro programa sería el Orto, ¿vale? Y atentos aquí. Aquí no voy a regular la duración, ¿vale? Aquí siempre me va a dar ciclos de 3 segundos, ¿vale? Y lo que voy a regular es si quiero 5 o 10. Aquí serían 5 y aquí serían 10, ¿vale? Y entonces eso significa que durante 10 ciclos él va a encender durante 3 segundos, va a apagar, va a volver a encender 3 segundos, va a apagar, así 10 ciclos, ¿vale? Estamos hablando que aquí las potencias van de 2700 a 3000 microvatios. Es decir, súper cómodo para los ortodoncistas, súper cómodo. No tienes que andar apretando y apagando constantemente. Puedes interrumpir la serie cuando lo deseas simplemente apretando el botón, ¿vale? O sea, aquí le activarías, ¿vale? Y entonces tendrías un ciclo, se apaga, otro ciclo, ¿vale? Pero lo puedes interrumpir cuando quieras. Luego tendríamos otro programa que es el Soft, ¿vale? Que también lo llamamos rampa. Y aquí lo que puedes regular nuevamente entre 5, 10, 15 y 20 y va de 1000 a 1200 microvatios centímetro cuadrado. Luego el Pulse, ¿vale? Que en este caso podrías también regular 5, 10, 15 o 20, ¿vale? E iría de 1000 a 1200 microvatios centímetro cuadrado. Y por último tenemos un programa muy novedoso que es el Check. Es un programa que tiene ciclos de 30 segundos o 60, ¿vale? Y este va de 200 a 400 microvatios centímetro cuadrado y es simplemente una luz fluorescente que nos ayuda a poder visualizar las caries y el biofilm. Solamente tiene ese objetivo.